Witejcie, moji roztōmili. Kerzy chcecie posuchać, jak taki starzik jak jŏ, dzisiej byda rozprawiōł ô bojkach. Jŏ sie wychowoł na bojkach, ślōnskich bojkach. Jedne bojki to napisoł taki przed wojnōm Stanisław Ligoń, Bery i bojki ślōnskie. Co prŏwda to była poczōntki polōnizacyje Ślōnzokōw i ślōnskij gŏdki. No ale tu jeszcze mocka takich bojek, kere sie chciałoby wersi sie przeczytać, pokazujōm, jak to było sam na tym Wiyrchnim Ślōnsku, kery przipod Polsce. Ale niy ma tu żŏdnyj bojki ô tyj, ô keryj dzisiej chcã powiedzieć, ô utopcach. Myślołech, że tu bydzie coś ô utopcach, ale tu nic niy ma. No bo możno Poloki niy wiedzieli, że sōm take coś jak utopce. A tyn kamrat, do kerego to nagrywōm, adresujã, no to chcioł ô utopcach. No, kolego, ô utopcach na pewno znojdziesz w Hanusiku. No już niy pamiyntōm, w kerym tōmie. Tam je ô utopcach dosyć dużo. Ô połednicach, ô inkszych ścigach i strachach, ô bebokach, ô podciepach, ô takich roztōmajtych innych postaciach z bojek ślōnskich. I powiym wōm tak, jŏ ô utopcach dużo sie nasuchoł, jak żech jeździōł na wieś pod Żory do roju, to tam dużo ô utopcach rozprawiali, że ône miyszkajōm w Buchalikowych stawach. Tam były dwa take srogie stawy rybne, ôd Buchalika, tak sie nazywoł tyn gospodŏrz, że tam ponoć miyszkoł utoplec. Bo utopek, utoplec, to tak zamiynnie, roztōmajcie, kaj tam jedna wieś troszeczkã inakszyj zawsze to mianowali. I my jako take bajtle, 7, 8 lŏt, to my sie pytali ōnkla, żeby nōm ô tych utopcach coś powiedzioł. To ôn nŏs zakludziōł do swojij starki, kerŏ była już do nŏs, o, ho, ho. No niy wiym, wiela wtedy miała lŏt, może tela co jŏ terŏ, ale do nŏs to była starowinka, jak mało fto. Ôna robiyła jeszcze masło, wiycie, takim tuczkiym, takōm maselnicōm i rozprawiała nōm bajtlōm, jak to z tym utopcym było. Utoplec bōł tak troszkã podobny, tak do mie, wiycie, w takim hutliku. Wyglōndoł taki mały chopek. I jak keryś mu tam blisko stawu podlŏz, to go wciōngoł i prōbowoł utopić. Ale bōł tyż utoplec, łazioł, jakby to powiedzieć, po fechcie abo i na zolyty i roz jedna Cipowo, take nazwisko Cipa było kedyś fest popularne, znodła takigo chopka pod swojim płotym. No a że była gdowa i chop by sie przidoł, to przikludziyła go do dōm, a że bōł mokry, to go posadziyła kole pieca. No ale ôn niy wyschnōł. No to dała mu sie zakurzić fajfki. Bo wiycie, kedyś to była takŏ moda, że w kożdym dōmu była fajfka, starziki kurzyli te fajfki. No i były nawet take starki, kere tam czasami z tego zoftu pociōngły. No i patrzi ta Cipino, a z tyj fajfki woda kapie. Poszła sie do kamratki spytać, co to może być, że znodła takigo fajnego chopka, ôn by ji sie przidoł, wiycie, miałaby go na starość, niy byłaby sama. I no ôn mu tam kapie, tam kapie. Ôna powiy: „Cipino, wyciepcie go, bo to je pierōński utoplec. W nocy wŏs do stawu zaciōngnie abo do przikopy i utopi”. Tak to ô utopkach gŏdali. A zaś tyn ōnkel, kerego my tak pytali ô tego utopca, to nōm pokazywoł, co tyn pierōn mu na placu zrobiōł. Jak ta cieplinŏ go wyciepła, to ôn przeskoczōł do niego na plac i wszyjske hamoździe, kere ôn mioł koło stodoły, porozciepowoł po cołkim placu, a nawet jedna felga wciepnōł na dach i na dachu była tak postawiōnŏ i na tyj feldze bociany sie zrobiły gniozdo. No tak nōm to ôsprawioł ônkel Stanik ô utopcu. A i ôsprawiali nōm ōma, ôpa, starka, starzik, ô jeszcze roztōmajtych innych duchach, takich jak połednice, jak rary. No i gŏdali nōm, żeby my sie dŏwali pozōr na podciepōw i inkszych takich stworōw. Bez to nagrywōm to, bo ponoć ô utopcach mało ftoś coś ôsprawioł, no to żeby tyn kamrat ze tyj Straduni, niy Straduni, to sie inaczyj ta wiocha nazywała jego, a niyważne, ale w tych ôkolicach Walcōw, Stradunia, tam majōm takõ rzyka, kaj kejsik było na pewno kupa utopcōw, bo były młyny, a utopcy rady przi młynie zawsze miyszkali, bo stow bōł, bo szło i kogoś tam wciōngnōńć, i szło kogoś przydusić, no i szło sie kajś nafutrować, iś po wechcie i takich innych rzeczach. No to już zaś dość tego ôsprawianiŏ na dzisiej. Bez to wōm jeszcze przipōmnã, żebyście pamiyntali, że je takŏ pieśniczka. Puszczejcie se jōm ôd czasu do czasu. Bo na Wiyrchnim Ślōnsku richtig je gryfnie. A bojek je w trzi i trocha. Jŏ jeszcze polecōm takõ bojki ô Ribecalu, na kerych jŏ sie tak wychowoł, jako bajtel, niy ino na braciach Grimm, niy ino na inkszych, ale tyż na Ribecalu, kery sie werci poczytać. Szkoda, że po niymiecku i po polsku je. Jŏ prōbowoł kejsik zrobić, żeby było i po ślōnsku, ale brakło mi chyntnych do przekłodaniŏ. Udało sie przełożyć pora ino tych bajek, tych berōw, a może sie udo kejsik cołke. Suchejcie, wszysko mōm. No to do juzaś, z Pōnbōczkiym.